Tere tulemast! Meie kallite Sütevaka abiturientide gümnaasiumi teekond on läbi ning nagu lausus üks kuulus Eesti muusik, 3 aastat järjest õppida kõlab nagu patt, kõlab nagu patt, siis teekond on olnud äärmiselt vaevarohke. Loovutatud on palju unetunde, ohtralt on sponsoreeritud Jussini viinakauplust ning kaotatud on palju ajurakke. Aga veel on jäänud üks viimane katsumus. On vaja välja selgitada, kumb ikkagi on parem klass, kas sots või loodushumm. Mina olen saatejuht Andres Palumets, lähme vaatame, mis tiks on. Võistlejad on rivistunud, ühel pool sots, teisel pool loodushumm, alaku lahing, millest vaid tuuled julgevad sosistada. Aastatöödega on pidev teema, et kas autor on selle ise oma väikse valge käekesega kirjutanud või tegi seda keegi teine. No nii, alustame siis Sütevaka aastatööde kaitsmisega. Minu aastatöö teema käsitleb 3 Sütevaka koolimaja vetsupottide võrdlust ja nende umistust, jah. Ma vaatasin, sul siin praktiline osa oli väga hea, pildid olid väga intrigeerivad, aga keelekasutus oli täiesti pekkis. Sul olid sellised sõnad nagu sigma ja bomboklet. Kahjuks on läbikukkumine. Ma tellisin oma aastatöö Amazonist, aga see tuli saksa keeles kohale. Ja siis ma lihtsalt kasutasin GPT-d, et see ära tõlkida. Ja GPT ütles, et see on parim töö, aga ma ei tea, ma arvan, et ta lihtsalt valetas siis. Minu uurimustöö keskendub eutanaasia fenomenile kui bioeetilisele ja juriidilis-sotsiaalsele dilemmale, mille tähendusväljad ulatuvad indiviidi autonoomia piiridest välja. Vaadake, proua, teie keelekasutus oli ülimalt akadeemiline, et tekib selline küsimus kohe, et kui palju te AI kasutasite? Ta tundub teil olevat väga hea sõber. Selle peale ma kohe ütleski niimoodi ära, et Hinne! Minu aastatöö käsitleb toidupankade laiendamist väiksematesse küladesse nagu Paikuse või Sindi ja nende olulisust nendes piirkondades. Tundub nagu päris. Palju õnne. Ma teadsin, et GPT kasutamine oleks olnud vale valik. Oma pea on ikka hea pea. On olemas sõdu, mille üle otsustavad rahvad. On olemas lahing, mille üle otsustavad armeed. Aga siis on Sütevaka 34. lennukonflikt 2 klassi vahel. See on sots, keetus loodushumm, aga vaid üks saab jääda peale. Nagu näha, on selja taga väga atraktiivne koht taarakasside hoiustamiseks. See koht oli meile broneeritud. Karl-Erik lubas, sulgudes. Ta ema töötab koolis. Tule, mida värki sa ajad, see kast konkreetselt ju haiseb, see ei kõlba mitte kuskile. Siin pole enam midagi vaadata. Lähme oksjonile. Oksjon algab vaid mõne hetke pärast. Kes saab Taneli? Kes jääb tervest maisest varast ilma? Kes jääb pärast sellist verevalamist ellu? Ausalt öeldes meil tegelikult ei ole seda raha, et Tanel ära osta. Aga vajadusel on plaan Hannese nimel ka kiirlaenu võtta. Alustame alghinnaga sellise muheda 1000 euro ja 1 Volkswagen Golfiga. Kes pakub? Mina! Hummi omadusest Tanel on lihtsalt disgraceful. 12 000! 12 000! 20 000! 20 tonni! See on aasta tipphetk. Ma olen oodanud seda rohkem kui lubade saamist, rohkem kui lõpetamist. Need Tanel peab olema meie oma. 35 000 ja 1 räämakorter. 35 tonni 1 räämakorter. Läheb esimest korda, läheb teist korda. Müüdud Hannesele kogu tema maise vara eest ja sotsklassile. Palju õnne! Nojah, 35 tonni tundub, et töötukassa saab päris palju uut klientuuri varsti, aga ses ütles Tanel on Tanel nagu, et selle vastu ei saanud. Käes on Tammo tund ja aeg on kirjutada filosoofia esseed elust enesest. Vaatame, kuidas õpilastel läheb. Nii, tere, kuidas sul läheb? Ma ei tea, ma lihtsalt panin teema ChatGPTisse ja hakkasin kirjutama, pole isegi läbi lugenud, ma ei tea, mida ma kirjutan. Tere, kuidas sul läheb? No, ma lasin tegelikult teile ChatGPT-l selle ära teha, aga kuna minu eluunistus on minna filosoofia olümpiaadile, siis ma praegu kirjutan ise. Pane telefon ära, enne kui see maha kukub.
no ma ei saa aru, kuidas ma vahele jäin. Vabandust, kuidas töö läks? Väga hästi, sain valida lausa 4 erineva värvi vahel ja mõtlesin oma peaga, vastused tulid siit ja hästi läks, jah. Otse südamest, mitu protsenti tuleb? 100, jaa. 100. No nii, oleme jõudnud siis päeva kõige pingelisema osani. Žürii on tulnud kokku, langetanud oma otsuse ja on aeg teada saada, kes võitis, kas sots või loodushumm. Täna midagi erilist me siin kahjuks ei näinud. Sooritus oli päris kesine. Konkurents küll oli tihe ja pingutust, jäi väheks sellest. Ja sellega peangi kahjuks ütlema, et võitjad siit ei selgunud. Oota, mida sa üldse seletad? Mis asja ma olin terve päeva siin, ma ei saanud isegi raha ja me isegi selgitanud võitjad välja või? Lähme lõpureisile siis.